Ia leli. Amen. Ia. Se fu mon bia la sunga. Ele fiau pasta tasi. Ia. Se fu mui la sunga la apostolo, ma lole, ma los, ma lo fu lo sa, ne asu. Ia leli. Scar tai le tua fu ne yaso. Ma tango fie fo I fo I mo tato. Amen. Fa man bia mai leli. Ia sa mboa sa stai ia batu fatu di mama le. Amen. Au fa taro fa fu pokalami. Ia il tafia. Tatuanga I le tua. Amen. Tatu le tua ia le rau te ine tatu talo. Amata tatu pokalami Laoai O Le Tupu. Amen. Tatu amata talo vi ia o tama vi ia riso fa tai nga pa ia. Amen. Fa'afetai lou lelei, fa'afetai lou fa'amaoni, fa'afetai lou matautia, I lou sisi ese, Amen. I lou alofa, fa'afetai lou matagofie, fa'afetai le soifua I le olo o le malo satino I lau fa'amalōloga iā te matou, fa'afetai au fa'amuiaga, fa'afetai fo tamā iā vanoa lelei e tu'umaia mo I matou, sa auni ai o ouna nei, ua le pokalami o Laoai O Le Tupu. Amen. Matou te vi ia whaftai o te mai o whiopa ia. O lo tapsaina le matou fōlau mai nei o langa. Ngā pa ia le matou sosoani sili, ia sosoani mai o te mai. Amen. Sosoani mai le mori mawina, ma le whaasoina o lo whiopa ia. Anga le lei se tasi, se nganga o lo whapena o le whawaivai. Se nganga o lo ui whawhitau. Se nganga o lo ngā lala I le upumoni mai lo whio. Pa ia tu le mana lo ngā pa ia musu I no lātou whenua I no lātou ngā. Ia iau whamlianga ta mai le aloi o lo upu. Whamanuia le polokalame nei, e me se fo il nei mission. Whamanuia le tino ke wiso, sa mo umalawa ta mai so stafa. Anga le lei mai oe la mataina nei pokalame si o lona whai wina. Whamangalo mātou ta mai o mātou se, o mātou aleu mo mātou whaleto. Amen. Tu maui tu ele vi inga. Ia o te mai whawawha. Amen. Amen. Praise God. Amen. Ia neri. Oh. Ia, whatai ei maunga o, masili ei maunga o. Anga he, o pa ia sautu whafa, maunga maru sautu o Samoa. Amen. O le atu nuk tofi. O le fue lawe lawe. Amen. O le la au mawhala. O pa ia la Samoa. Mai lava I mana tele si pa ia fa sawali o te taofi ia ole ado nuat fatile tausala Amen. ia taloloia sa mawhainga ia ole o ia se leo o le pokalame nei e whai whatauwaa Amen. whai mama usui nei e me se fo ili misiona nei lo bokida batu e fatu lima la e tupu sa moa e lo sisira mai moa mai ile ni aso a talo fatu sa moa mai lava I maunga tele se pa ia maunga iti. A tala fatu le I tamali. Ia awa lava a inga ma tapa au. Tala fatu whai launga. Ia watu le toa ma au whaira loa o le atu. Ia ele ma whai ona whaangalo ina tapo inga maua reo tatu tua ala wao sinsina. Ia whatalo fatu I wo mai pa anga. O le nei misiona. O le tino ke wiso na upa ia, na uso, I so stafa lava o le nei lalang, ta alofa. Ia, whanau tala wau, ia wafo ia maro senu, e karesia maainga, si o lawa o tatu whanau iti. Amen. Ia, ai, whakatoa ia whata alofa, na uwhingalu inga tofi le tua, iau tūlanga whaalupe. So se whata whaitaulanga, so se tō vide, o lo ngā lue ai, ia wala wala tala ina o tala leo malo langi. Amen. Talofa lava. Malo se fo maua. Malo langi malo tu fo la uleng. Amen. Malo fo fatotoa malo sai. Ia. Manatulai. Tatuanga isa oia. Ia. Amen. Ia ina I te iwa tatu walulua e pasta pe ise si vai ngai te fia pa iai. Te o misia. Malo I lau sunga wa mai a foi ona. Avele mua I le atua. Amatai tatu polokalame whaftai ai
manatu ia le ua uma ona whatulima ia o le fonga lava lea o le kalami nei aso ai pe ona saunoa ia o le atatou sa'o Praise God. kalami. Amen. Alele. Amele ia o le manatu Samoa ia o le tatou kalami le ua tatou iai o Laoai O Le Tupu ua tatou o le whaasolonga o le tatou tusi po le amatanga fo'i o le tusi ia iopu. Ia ka uroa iopu e tala noa tangata le unsai ai pei lava o iopu. Amen. Ai e le whapea langa o unsai iopu o le mukua ke le al whawhikauli Samoa iopu. Amen. Te le whawhitauli o le. O iopu ai tātou te le amataina le tātou tusipa ia lau sunga l'apostol. Yeah. E o kusilo iopu e se le whaingatā ona e lau mautinua fo'i le ofa po le tusi le na tusia le tusia iopu. Mai o le mautinua lea ua tele aini fete nga inga. Amene. Ia e fete na ilava o le au whatuatua. E fete na ilava o le au scholars o le tuspa ia. Fete na ilava o theologians. Yo kako fo theologians o wa le tau te sa ili po la lo tatou su e fo ile upu le tua. Amene. Ai o la utilo ye pastor. E kele ia o mea le ta umai ia i tatou pe e whaasanga i le kaimio apolam. Pali. I le kaimio mose, whapea vo i le kaimio mose te iloa fo i le taulanga le nga whai ai. E yo. E o le taulanga le na mumuli yo mo lana whanau. O i o le tai o le ainga. Ai a whai whetena i le au scholars ma le au theologians. O lo no winga. O le a ki lenga whele tuspo ia. Amen. E o le mea moni lava. Pe tātou te iloa le ofa. Pe tātou te le iloa le ofa. E le sui ai le message. O le tusi. Amen. E le sui ai le message o le tusi. Po le a. Ia po le ano tusi. Le content o le tusi. Amen. O le a o tātou fo i o Kerisiano. E ua kako malama lama. I le ngā luenga le nganga pa ia. O le ngā luenga le nganga pa ia, na moli mawinga le kusipa ia. So se tusi lava. Whai mai e wha manu malu. A o tusia, po o ai lava nga tusia. Sanga lua i le nganga pa ia o le tu. Amen. Praise the Lord. O le mea ngā e kaunga ka ua ia i ka kou. Awa, o le tusia iopu. I wha maumaunga fo i o le tuspa ia. O laua ia i tutonu. Leua ia i tutonu le tusia iopu. O lona winga. O le authority le nganga pa ia. Amene. Ka kusi ai. So po le tatou iloa la, po o lo o tau le sila fia o le ofa. Tatou o le nganga pa ia. Amen. Amen. Langa o le nganga pa ia. O le sosoan sili lea, o le spiritual authority le nganga pa ia, malanga divine inspiration. Sai ai le taimi lea, o le mea ka ua lava. Ia tatou highlighting le feau. Amen. Lua, trusting God, He is sovereign. Amen. O mea uma ia sa foi e opui. Ele ai ma se mea nga whaale tonu ai o. Tanga lefa mai tuspa i o iopu o tangata e ami o tonu. O tangata e sa o ilu mo le tua, wha mai o tangata e matau le tua. Amen. O iopu o tangata unu ese. Amen. E o lava ile mo ile genuine o le tuspa i o le tusia ai iopu. E whesilingia lava. Awa e iai fo inisi whai mai o le talafatu. Mai le myth. E o isi e whaatu se tusa o se whaata oto. A o le mangingo i al kusi eskel bas ful falun whai upas fumal wha. Amen. O lo o wha ailoa mai ai lava i ai.
ia yopu. Ia o lava le tusi ia kopo e lima o lon fai upusuma tasi. O lo o mauti noma ia il whenga ngafo. Amene. O lo na winga. O le taltonunga le wei e tātou. E mo i kusi ia yopu. Amene. E mo i le whe au o lo mai ia yopu. Amene. So awala tau te pole po oina tusia. E kako wa ai le message. Tato wa ai e le au le mai le tusia yopu awa. E o le ongo sa ile ongo sa ia yopu. E le ai masesi. Fai markus pa ia. E le ai masesi sili atu ia yopu i tangata umalawa mai sasae. Amen. Fai mai le sesi sili atu i kangaka yopu. Ane mongi lava o tangata nu ese. Ai fai mai fo isi o yopu. O le patriarka. Patriarchs. Kako mangkua umal kai mele au patriarka le sai Abraham. Amene. Yeah. Tala no fo isi fo me o kusikua le o whenga tuai. This is the oldest book. Ai yet tato tele o mauti hopo o intusia. Amene. Lono winga. Tato tilo i le message. Hallelujah. Amen. Tato tilo i le message. Pastor Petufia. Tala no i se vaenga o le vaenga le introduction. Ai tate i fai tauina le tasi le lima whamolmole. Yeah. Ia ia le introduce me kako i Amen. i le tangata o lo au tuai i le tusile. Ia. O le au te ale fai ngā beo to ino yopu. Ia o pe o fai mo wale manino mai ai le tuai ngā tangata le i le to ino yopu. Amen. O le tangata sa o le amio. Amio to mata alo isi. Amen. Amen. Ia pe o bei e mua pe e apu ai matosi na i le tawa ai i le tawhaita. I le tala nia, por tusiri. Ona o le ua whaali mai i le tala anga por le tuinga tangata le tuinga le yo. Amen. Nongo ngala e leo se tangata e leo se tangata tui. Amen. Amen. Ia pata tia fulane. Wala warfai mo fai no mai. Who this man is. Yeah. Job. Amen. Intelligence, but the man is blameless, upright, fearing God, turning away from evil. Amen. O mea o vaenga o mai aspect o mai o lo whingano le tu. E ui ma whataita i ma whamasani ei. Tangata soifua. Amen. Whanau a le tu. I ngā attitude, ngā behavior. Ia le pia tania mai o lo mau umata ina. Amen. Le uta tu talai na tu si ngani mai. I tu la le asu. Amen. Isolo. Ia. Amen. Ya la tu fai tau man mo lima abas. Ia. Sai le tu o usale tastata o luna ingoa o yopu. Na sao le ambi o le tangata ma le ambi uto. Sa matau foi oi e le tua. Ma alo le se me le anga. Sa whanau e ia o nā tali i to fitu. Ma fide to to. Sa ia te ia foi mango ma moe e fitu afe. Ka mele tolu afe. Ma pove tasi le afe. Ma asiri fine e lima se lau. A tom au na e to tele lau. Sa asiri foi le ni tangata umalawa i sai. Amen. Sa feo o nā taliki ma whaia le tau saminga i o la tau whali. He tei tō tasi malona aso. Sa la tau ami fo i o la tau tau whawhini. I tō tau ina i a la tau a aima whainu whaatasi mai la tau. Ua umale au ngā aso o la tau tau saminga. Amen. O nā luatu le o le whi awa i o. Mana whaapa i ina i la tau. Sa tu lai o ia i lea tae a o la wai. Mana whaia taulanga mu e whatatau i le atoa i la tau. A wasa whaapea a iopu. A tonu wanga sala uatani. Ma whai i le tua i o la tau lutu. Amen. Sa whaapea lava o na whaia i iopu. Iaso uma. Amen. Me ia le li.
O whai upu ia e lima pasta, I la ua ai atu iai. O lo o tala noa pe o le wha tō muanga lea o le mata upu. O lo o tala noa I le tangata e winga I a iopu. O lo o tala noa I le si o manga o iopu. O lo o tala noa I le a mio o iopu. Le character o iopu. O lo o tala noa I le mata upu lea he. Pai upu lea mua e tau le lima. Awa, o lea o lea tātou o, ai se ane mea walai, o le whamatala mai whapea, awa fo I lea la tātou tala noa I le character o le tangata. E ngo I a iopu. Amen. Kasi le ngai mea whai mai e kelenga wheo lai tātou o le onsai. Ai le wheo iopu. A o mea sa ki tupu le tamaloa. Le whamatala mai le whai upu mua se I o le lima. O le whamatala ina la o le tangata, le o tātou manra mai le itu ai ngā tangata. O le character lea, le mana oi le tua. Amene. Hallelujah. Whamai o tangata e a mio tonu I lumo le tua. E matau le tua e alo ese fo I me leanga. Amen. O le tangata fo I ua iai uma manuia o le tua. Whamai kuspa ia. E le ai se isi e sili atu I a iopu I sa sae atoa. E se le mangai o le melia le o tau mai I pasa langa. The Bible always talk about the East. Yeah. E tala noa ali tu spa ia whamai o sa sae. Amen. E eini vaenga tate fia o iaile I le vaenga le pasta ona o le tāu o sa sae. Hallelujah. Pakauria fo I. O sa sae o so maile la. Amen. E o so maile la. E o so maile mana malama. O le ale o winga. O le la e wha malama ina. Mea le o iaile mana malama. Hallelujah. O le tau titala noa le atau Iesu Keriso. E whai mai e a. I iong e valu whai busuma lua. O mai o Iesu. O le malama. O le lalolanga. O le isla le tala noa I le tuspa ia. A tātou wawa ai I le mea tua, I le malu, mea sa tua, I le malu o Solomona. O le whai to toa e whaasanga tonu lava I le mea oso mai ai le la. Amene. Ai wa ai le mea oso mai ai le la. O I ngā fo I e loa atu ai le maunga olive. Le maunga olive le ngā fio I Iesu le langi. Ai toia fio mai ai, le fio mai whalua. Amen. O I ngā fo I lai whamai tuspa ia. Ai toia tu vai ai. O whea, o le east. O le east o Jerusalema. Longa winga. O le mkua ka ua le east. O whea ngai ai ia le whatu anga etenu. O le east. O whea mea ngai lo mai ai au makoi. Whamai ngō mai le east ai lo aku lea. Le whetu. Yeah. Amen. Yeah, So lona winga. Ele tei. E le tei tu. Whaau le malu le tua. Le malu e fio ai le tua I e whaasanga nga I le east ai se langa o le la. O le ata lea o Iesu. Hallelujah. A oso le la, e malama mai a mea e leo man, e leo I ele malama. E se le manga I le ata o Iesu, whapea fo kako. O Iesu, o le ala o le upumoni ma le ola. Amene. E kako ke malama umai le ala lea. O le ala le tala nuai, o le me fo I le ta ua I tele le east. Hallelujah. E ki loe, inga ua kuli fo I a kamuma e wa malfatuanga. Wa mai nga kuli anga e le Eastwood. E le 𝚟𝚒𝚍𝚎 o le fatuanga e ta umai e ea. O le oso le la, o le amatanga o mea. Amen. Langa o I fo I le East, nga whau ai le tangata. Le amatanga o tātou. Amen. Ni ia le tua. Ia o la kako whaasosol pasta I se me ke fia pa ia I maanga lea. Ia lawa, e whai upune na uwhitau. I. E peo I lawa sum up atoa mai e ia, le soifuanga, le olanga ma le ahinga. O toi ino. Ina, amen.
E pi mana ia amatanga mai mre tutusinga me tatu koi. Ia. Ai sang laro faita o fuolinga mai pise e iei fu ia fa fitau li tutono ai ngotoina. O watania mai, it is a broken family. The house is not in order. Ona la o ata wa aia ia ma tūlanga wa aia le tuai tau tuai e winga i le whanau o toina. Ia. I la wali ia to fitu ia malatu to whawhine i totu. Totu. Ia e fia e whainu mero paki ma kausa minga ma. Fis me kausa maa. Ia ai o lo tangia mai foi la. Ia ko inga ka mare iai ia. Ia. Ia yup. He is a man of the house. Amen. Ole ko inga ole tamalo fa. Ma frenda tu loa. Ari fai unga fai poi ma le nga fai tau. Ia. Aso umai fai tau langa te ina re lumoletu. Ona o lana whana. Amen. Wa o yupu o le sa wari yupu i le ame tonu o sa. A o le tu whapuru wanga i lumoletu. O lana whana. Which o le kiuke ma le matafa i oi leo so se tama. Tono so se aina. O le whana. Amen. Ia eu mo i tonu whana u mo le ala. Pe la le te atangia mai. Ia to inga te ina le ia. He is doing his role. Le ai whainanga ringa i tonu lana. Inga ia eu ina fo ina whana. Ia waka le whapea leo lana. Ia. Amen. Tātou uma fo iana, tātou tala wau mai fo o tātou. Ai, o rotangia mai ia o te inoli. Ta mar whare, ta mar aina. Ia au lea fo e iana tiuti. Amen. Tono lona aina, so. O le kaka waine re pe ta ua mai ia i sasai. Ia wā le mani noa. Ia. O le kaka piko i siniale mai i rei kune i sasai. Amen. A tonu le mai koe mai ia a pela a mo ia mai sa ako mai a kupomo funa ngai sua e ru de siku o lau. Ia a ore a fo ie. Ia le situ i sa sae le a fo ie. E mau ai le tua tangata le a. Amen. E se manga i olu ele alanga e ei fiso ta inga. Amen. Ko le winga o le kala o le asatala noa i le east. O le mea mongia e ei le purpose. Hallelujah. E ei le purpose. Ai se a kusa ina ia tātou malama i policy se le atua. Ai mai se lava pe a o mai whaingata. Amen. Kau lia e hoso lo le la. Amen. Sola le pōliuri. Se i o fo inga koe oso mai le la le si aso. Amen. Sola le pōliuri. Ai le se mea e pai e le la. E le malama i le la. Hallelujah. That's the purpose. I te tau ona tātou malama i policy se le atua. Ai mai se lava pe a o i teimi whaingata. Ai au i taiminga o lai tami o tonu inu mo le atua. E le lilo la wami o tonu inu mo le atua. E le lilo fo i la wami o le anga inu mo le atua. Le ai ma se senga. O le atua o ia o le a. O ia o le pule awa. E sila fia me E sila fia me te tupu ia te. O e sila fia me ai te whaia. E sila fia lo loto. Iwi maano e ho i aile upo le atua. Amen. Lea la ukako lea o tātou i loa le tangata le o yopu i le whai upu mōmua e o lima. O tātou malamalama o tangata e amiotonu, o tangata e matau le atua. Amen. Ele o loa yopu po wha le tonu lan whanau numo le atua. Amen. Ele o loa yopu. Ai ngā whai alava le tiuta yopu. Yes. Sa whai taulanga i aso uma. E fua i le numera o lana whanau. E lei whawaiwai e iu. Ai sea, e makau i opu le atua. Hallelujah. Amen. Ne whai mai i opu le ngai ke ua wa whainga ia lana whanau i lumo le atua. Amen.
every day fa manga fa upu ngai lima fa mai a e fai e yopu taulanga e tu sai ma le fa i la to amen le la uka ko wo i le fai upu ono pasta ya se i fai tau mai a le fai upu ngat fai upu ai wo o le tasi aso ono mai le o tali o le tua e tu mai i lumo yoma na sau po sa tani fa tasi mai la to mai wo i le tasi aso a onga mai ai le o atari o le tua ai sau i masakangi ole e ia le fesili ai le tele tangata ole al masakangi le fai o komi sakangi la ai ole tua e pule o la vai ele excesso satangi ele court le tua pe au mai ia tali o le tua le fai wo o fa na o le tua o angelu sai ai lava le excess a o limit le excesso satan o limit foi me fai sakangi amen o ia limitinga o le tua amen ale ala u fai mai fai upo fo mai wo i le tasi aso ona o mai ai le o atali o le tua e tutu mai i luma o le tua na sau fo i satani fa tasi mai la to sau ka malo al maria e because o angel umai ngo mai o atali o le tua ai sau sa kangi io sa o le tua sa kangi ele tala no ele to ya lus kai mi o le tua tala no ai si angel al pawar nga kalawa focus ia le tua o ai o sa kangi foi mai le tua mai le ko foi punga so fe que sa wai pa mai o fea e te sa wai e o fisidi ele oilo le tua me sa o la ilo si la fia le tua me o la ilo le tua a foi mai le lilo o sa kangi sa o fe lo ile la lang sa o fesava dia ile la lang le ala o kalangoa ai o me ngai am pastale i le ono o sumalu o le mea nga fai ai le tua ia sa kangi o eva ai ila o na oyo amen o le mea silia manga o langa le la fa ngai le kua msa kangi o e kalkalangoa ila o le ia. The thing is, ele o yo. Nga ole tua masatan. Le ala wo on kai mila na fai nga luenga. Ole ko foi nga fo yo le ole on sa yo mai fa tua yo. Basta se fai kau mai le fiku. Kau dis fulu do fo. Ua whetala iatu i o mai a satan. Ua e sau ea mai whea o na tali mai leo satan i aio. Whapea. Ua usau na au whea rua i le laolangi. Na whesawa lia i au. Ua whetala iatu i o mai a satan. Ua e mawhauwhau ea i la au na iopu. A wā ua le ai se tasi tusa mai i le laolangi. O le tangata ua saolo na mio male a mio tonu. O le ua matau i le tua, maralo ese i mea leanga. O na tali mai leo satan ia yo. Whapea mai, ua matau fua ea yopu i le tua. Ua e le se o mea ea i le au pā o ia. Malona fale a toa mana mea uma i tūma. Ua e whaman buerenga luenga a ona lima. Ua e whaateleina foia na manu i le whanua. Ai peitai. Ia e a pātulu au ma e tango atu iana mea uma. Pēna te le whai ai ia te oe iou lava luma. Ona whitalai atu leo iou mai a satan. Whauta, oi lou lima na mea uma. Tau o ia lava aua e te whahau iai lou lima. O nā ese leo satan i lumo iova. Amene. Leo kako kalangoa i le tangata lea o ai. O iopu, masatani, ma le atua. Amen.
O le kasi le lima e tala e whamatala mo e le tangata o iopu molon se manga. Amen. A le la was amaka nga suli le mea I. Ai sea. A wa fo I le wa o sau satan. O lona winga ia. O le winga o le ingo satan. Is o le accuser. O sa kangi o le e tautu wai. Kusa o satan. E sau e wha oso fo le. E sau e wha oso. Langa o le atua tofu. Au sa kangi. E sau wha oso tangata. Amen. Ka ula o le accuser. Mai o lo whaelo mai I le whai upu lea. E le kukusa satani ma le atua. Amen. E le kukusa ma le atua. E ta tau ona sau e present ia I le atua. E au mai ai se whaatanganga. E ngā oi ai. Amen. So o mea umalawa. E le ai ma se pao o sa kangi mwhai sa kangi se mea ngā oia. E ei te mea whao ngā le atua satani. Pila o kaimi lea. E ei fo le taimi e whaatanga I mea tutupu ia I tātou. O I ngai ave ai le atua le a le pawa ia sa kangi ai le miki. Amen. Whai mai la ia. O ngā whao soso lea e satani I le leanga. E ei fo taimi e whaatanga I le atua mea tutupu lo tātou o langa. E mo le purpose e le lei. Amen. Tātou wawai le mea na ui ai ia ka maloa lea o iopu. Ele skamai mea nga ui ai iopu. O le makua ke lea o le wha le tonu le tupu ia iopu. Ai sea. Langa o iopu o iai uma mea. O bovi o ma moe Kolu fiku afe ma moe. Kolu afe kamela. Afe povi. O asing whawhinge lima se lau. Ma le tele o auna. Wa iai uma mea. O lana winga. Ela o loa iopu leo kalangoa ia le atua. Whai mai ia le koe ia sakani. O e mawhau e lau au auna. Amen. Karo whai ai iopu. E ngofo iopu o loko whane. Alai tala noa ai. Makauria. E le mwhainkango e sakangi ai iopu. So longa waku e le tua lea, e upu. Alu iai e tofu. Alu iai e whaoso. Pere ai, mangai ai o kali e sakangi. A tatou tilo nei Italia satangi le I tono tusi. E kusa lava o whai sakangi I le akua. E alanga ma le kes o e le ringa o mea ngai ke ave iai. O manuia, o le wealth, langa o karinga sa kang. Amen. Basta, e se mentifio o iai aka ki. Leli, praise God. Ana ia mai ngale nei ta ua le batanga. E fo ia tua tali I o le tua. O agelu. Ai filo tue mo tue ino sata. Le nei ta ua I kes o exorcist to there. Yeah. But will limit. Yeah. Ia matua fo isa tani o le fō mo le nganga. So o lona fo ina ia lea atmosphere. E whi mai. E a saula I le whi mai whero mai ma patrol le larolangi. A saula I larolangi. E sau wha sori tu la fono na sau. Yeah. E I liko langa e mana o mire tino. Yeah. Amen. A le sau patrol wha sori tu la fono le larolangi. O vaenga fo le na le wha o ngai le satani le ngata I le amatanga. Amen. Because it needs a form of flesh. Absolutely. Exercise la larolangi. Ai, o le mana ia lo fai tau atua pasta. E fai atu talia satani le tua sa o whero wa I larolangi mo vai. Langa nga luenga nga sa kli e fai. Sa O fofongo I o voro o I le larolangi. O lo whewhi wa I lunga o larolangi. Amen. I ona tangata. Ai le o malo lo fo de filea e patrol le larolangi. E lan ka kinga mai ia. E le sa o patrol le larolangi. Amen. Ai ke mo sui e le tua le conversation. E fa mai le tua
E mafau e ala. Ia. O benga le ba nei no fitau. E lei au mai e Satani luma mata upu le winga ia yopu. It was God himself. Ia. Au manatua ia le talatus pa ia. Ale se fatutua. E le mafai na fifia mai le tua. Ai au ai le bring up inga i le tua o le ngoi yopu. E fōringa mai o le au mai lunga i le o le tala fia. Ia. E pese i makua i malie le fina ngalo o le tua. I lana au na le yopu. O le kala fia mai yopu ia Satan. E au e mafafauri. Pea tato. Amen. A mana e se me wala si wa au si e se tasio whanau. E te tala fia i le si fata. E kau wha pere wahanga le. E mafafauri e le o no yopu. Fai mai le tala tuspa ia e tustala. E sili tangata leo yopo e sili sa. Ai fai mai le tu ia tabita. Le tua ia Satan. O kaka sidi ale la la la. Wai mai le fai ine le tua. Ai se le uma malama masi le fire tu. I tangata leo mai o kaka sidi ale la la la. E vai, o le ia le mu o le tua filfilia. Afe mai le tua, mai le ngā lu whiria. Le asfa ko koe o marko i ngā lele marisai. Amen. Te ina marisai. Ia a le afo i mori mau ia Satan. Le manuia le ia yo. O manuia uma mai le tua. Everything is from God. Amen. Nga le tachina ia. Amen. Ia Satan. O le manuia e wei wha manuia. So le fu tatu te loa. O a mea umo fua e le tu o tatu. Au, ni mama. Fa mnianga. O mea o mai mai le tu. It is from God. Amen. Ia le ala o challenge o le ia. Ia. Challenge o le ia Satan. Ia wa leila. Se ala se se ka kuora a suet au rafi. Amen. Ma ia. Au le bima na ia nai le pina le tu o tangata le yo. E au mai lunga i le fia ma le whaamari e ina o le whingalo o le tua. Ona o le olanga ma se fuanga. O te ina rupu. Wow. O ke isa kangi whamai o le tua. A sa u waho whau e te ina rupu. Mai lo Satan i ku mai lase o le whai purare malos. Amen. Tere al Satan i whai. Ea, e sau e whaala o le lave. E sau ne ia. Tātou le iau i le tātou. E le tātou ungo le tātou tau sinyo. Amen. O le malu le tu. Amen. Amen. Mi ia le li. O le ngai ai o le ngai pa ia i pasta onga. Inga ua tala noa ia le tua masatani. O lea ua tusa ua commend. Hallelujah. That's right. Usa le ua ngofo le tua ma commend. Yeah. Ai oe. E la o kamalea o le ua. Tusa pe a tatou tusa faitau tata noa fa pe kusa la ua ngofo le tua ma watu le ingoa ai. Ai sea, langa sila fia le tua le character. Hallelujah. Amen. O le ale winga le character. O le amio, o le amio, o la sila fia le tua le amio o tangata le o yupu. Amen. Yeah. E le ke ifo inofo le tua ma tau ia sakangi ai sea. Langa malama le tua e o ko kongo yo. Amen. E taua ia o kako character si le tua. Amen. Awa e sila le tua i totonu. Sila le tua i totonu le loto. O nuka ia foi o le tua lo ia i le pule. I taimi e tofu ai oi. O lo ia i foi le tua oi o tofonga. E kai me le mai le tua se me ke le mfaya. Amen. Hallelujah. O le mea ngā le titilo e awa mau ki ngole le tua, le character o tangata le o iopu. Le ngā la inga comment ia Satani. O la kama le o iopu. Ka ilu fo, e le ima se si le east. O ngofo ale atua ia ma comment iopu. Ai le oiloa iopu. Ai sea, ua makua a koa le leile fia o le atua ia iopu. E malama le tua i ngā iopu, e malama i le loto iopu. E le ai ma se ila o iai. Amen.
le wala i o nga ngofo le tua matau ia satani. A wha mai mea le ole makaulia la tua o ia o te whaia tua i pasta. O lai le tua tua oi. Tua oi o mea uma lai le tua. Amene. O tofonga fo i demonstrate ai le malosi o lau whatua tua. Ai inga ua ave le tua ia satani le melea. Makua mauki ngola vai le tua. Langa e mana malama le tua ia ia. O tako mea lai whai. E te tau o ngā kākou trust i le pule le tua i teimi uma. E kusa lava por adversity le kake whasanga ai. A e tali tonu lava i le tua. Tali tonu iai, au e ke whaia se me te awhaina ai. Pe awhaina ai le sikangaka. E lo oi. O le winga ngā le upu le tua, e le se sili atu iai upu i sa sae. Amen. Le ala kako sa valvali pasta. O le ia ua whai upu umai ia. Ioi. O le se fulu o le sulkasi, o le iwa se fulu sulkasi sulua. O le whaitau mai a le iwa se fulu sulkasi sulua pasava mo. O le o su toru i lalo po le iwa. O le iwa se O fulu. na tali mai lea o satani a yo, o whapea mai. O matau fua e yo pu i le tua. O ele se obia ea i le au pā o ia. Malona fale. A toa mana mea uma i tūma. O e wha manuia le galwe ngā ona lima. O e wha tele ina fo ia na manu i le whanua. Ai pe ta, ye a pātulo au. Ma e tango atu ia na mea uma. Pe na tele whai e ea le ia te oe yo luma. Ona whitalai atu le iowa. Ia satan. Whaauta. Wai lo lima na mea ua. Tau o ia lava aua e te whao ia i lo lima. O nā e seile o satani lo. Amen. Amen. Ia le. O whai upu ia. Lea walu ia i satani le integrity o ai. Le whamaungi o iopu i le tua. Awai vole e whaingal kala. Whamaia lea le winga. Lea ua kiu se satani iopu whai mai. E ala unga e aunga i le tua. Ona o lo manao i mea ula langi i le oa. O le winga le o le tala, le ua tala noa i satani i a iopu. Whai mai, onga o lo manao i le oa ma le puipuinga ma whamanianga. O le kala ngāne, satani. E ke ilo e tele fo i laulangi le mea lea. E whapea fo i tātou la tātou o unanga. E o lawa i whamanuianga, ma le oa. Ona whamelai o kuspa ia. Ona whaatanga lo lea e lea tua satani e whaaleanga mea o loo ia iop. Amen. Lewa whaakanga i lea kua, wa uma ona whetalai lea tua, lea lau whaakanga. O le whamai le tua, auanga e kango le olo yo. Amen. Si, o le limit, le mea e whai satani. Amen. Limit. Ile o koe, wa umar kai mi sa angilu wai whai ali inga. Uma. Kai mi lea, wa limit, ang halu, mga akangol, nga kai halu lea kua, mai whakanganga. Amen. Ia le li. O le ala le mauti vol tatou whatutua le iai, pe aka ko kilokilo ngei le whakua le nga ka o le apostolo. Awa, o ke whai aku o le whatutua. O makua ave ako le loko iopu i le tua. Langa anga le ai le whakua iopu. E lus de o sa ia. Job understands who God is. Kwa malama le iopu i le tua. Wa ave fo i ele olo yo. Wa ele wa ave ele olo yo. O le memba ngai, ele ilo yo. E pela wa por am. Mais ako. Na o foi tau langa. Vai le fesilia le kai. O e me
E whapea fo iopu. O le keep lava le integrity o iopu. E ui lava wa maka ngau mai ia te ia mea ia. A lai keep lava longa integrity. Kei loa whapea ngā kako. O le ale mauti volo whātua nei. Hallelujah. Amen. Whapea umatato. O le fisiri tā ua te lelea mo tā ua. O e worship I le atua, ona o le atua. Langa o iopu le, langa worship le atua. Ona o le atua. Exactly. Praise God. Ai atato, o kako worship I le atua, ona o mea o lo au mai le atua I ate oima. O le winga fo I le accuse a Satan I a iopu. A lenga fai a I sa kangi le aku. Kangola e vese mea ngā pele fai ia. Pele fai ia iopu I ate oe. Ai e sel poko le aku le mata I sau le atua whamai. Ia lura oe fai. You go and do it. Ai awange e kango le ola iopu. Sa. Amen. Ai o le whamalosi fo I pose le sona mo I tātou. Ia e au auna I le atua. Ona o le atua. Ai aua te au auna I le atua. Onga ke manga oi whamanguyanga. Amen. Ke feel the fire a fai se se le motive. Ko le motive le fai iopu mea uma. Is real. Pasta. E le ma fai na mala tino I le nganga. Amen. E le ma malanga o le manatua ia Satan. O le leverage lea o ia uringa ia iopu. Amen. O le sosia ta ba ai ngam whakuyanga. Amen. I le vai mai le whafu le tino. E le mala mai le tino I la lenga. Lilo I manatu. O le tangata nei iopu. Po le are kele ma le mau o ma le kirubia. Ai wha mai a. E whai tau langa iaso. E le sui ai le mauta. E le sui ai le malo sir whatutu. Amen. E le sui ai lo le tangata ma le mafutanga ma le atua. Ia redi. So e le ia la se maru si anga o susia le ta maainga. E ma whai ona pena ona whaalawi la vehina le mafutanga ai. Amen. Ma le atua. E le mara mai la sata. Ia redi. Amen. Au le si me mana ia le ia pasena o vai atua. Pele o le matango fiele o le whataitai I le abi o sao le ami o tonu ma le matao ma le arono ese I whainga maanga o le lalangi. Ea, e si o mia ai e le atua I tātou le au pā. Waro o le wawai. Ona o le matao tuina. Ona o tuina e whawhiwhia ina le atua I lona whatutu. Ala le lewa. Amen. Le lewa mai e le atua. Au pālanga wa whātou ngā Satani le atua. Si aralo wa ao. Si o lakula e se le leverage le e sa i e sapi mai ai ia. Ia le. Amen. E le I ma whai aru ki ala re lo wa atu. Amen. A wā whai mai le sutonu e ralo apasta. The moment o le taimi ana e se i le atua. Ia lona a au. A whaina loa le ai ngosko I ngoyo. Lono ringa la tau mai I o mea umalawa. O lo I laro le a au wha maru le atua. Amen. I tātou mo tātou ai. Ai lo rikida le o mai e o pui a tātou. O rea mi o tomu. O rea mi o sao. O le mata umraro e se. I whainga matanga ama. A pēna maanga sala o lala. O le kila na. Langa the moment that I say le tua le heti lea. Ai wa aia loa la I o sae a toa. O le mutia I pua vale a inga leo yopu. A o le a inga I loa o me sae a toa langa I sea. Mau oa. Amen. Praise God. O le wui whawhitau. Wa ave ese le puinga. Ona ai se al meu ave ese I le tuolona a au. Wa ave ese I le hedge lea. O ngā laua umone whetarai le tua. The word has spoken. O le tua e wha maoni le na upu. E whekalai lo le tua.
e kaungo. Hallelujah. Amene. Pei o le mea lea lau ave ese makau lea o le mea foi lenga foi isa kangi. E ala nga whiwhia i opu o le etch lea, le i le vale e pui ai. E pui ai ia i opu. A lea lau ave ese lea tua. E pei o nga sau ngola apostolo. A tat, o le whai upu e sau wale sifuru kolu e kau i le lua. O mea uma ia na tutupu ina ua ave ese lea tua le pasa pui ai upu. Ai, ke lo ele popole lea tua i le ola i upu langa ua umanga whai, umanga whetalai langa upu. Ale whai mai aunge e kangole i lea. Ule oi mea ngā, ua release ka alo e lo sa tamu. Ale whai mai i le sfulu ma le tolu apasta. Whai mai, o le kaimi lava a o whaitau sa minga a tali i maa whawhine o ai, o iopu. Ai ke i ua, a mata mai i lo malaia ua uma ona whatanga i le tua le pālea ina ia tango i ai, ia satangi. O mea umala ia sa ia iopu, o mea umanga ngā ese. O la e whakarikari ua whiu sa kangi, o ko sa kangi. O la mea ia. Ai lei whaiwhai ai lei whaiwhai lava i opu le tua. Amene. E intertwined for le tua mai opu o sea, malamalama le tua ia iopu. Inside out. O ko kongu mawhafo. Ai ua makua iai le whaatua i opu i le tua. Amen. Whamela ia o inga ua uma ona whaata mai o le ai ma se me koe apasta. E o whai upu e tolu ia e wha uma ka maka upu pasta. Makau lia lau wha lea o ngā uma mea sa ia iopu. Ai o mai le whai upu lea lua sifuru. I lua sifuru wha mole. Na tūlai e leo iopu, masai lona ofu, ma tafi lona u. O whapa ufoi oia ele maifo. Amen. O whai atu foi oia, na o sau le lawalawa mai le manawa o lo tina. Amen. O le a o foi atu iai ua le lawalawa, na foi ina mai e Iova, wa ave se ina foi e Iova. Ia wha manuina le sua foi Iova. Wa le angasala iopu ina mea ua. Wana le tau wale ina fo'i le atua. Amen. Praise God. Ia le... Oka. Ma ngai e il whai tau lea pasta lea wa ai o pia in. Le whai mai wa whapa u. Inga ua uma me ia sai ai oku. Le ua whioti lana whanau o le mea muli ngā. Inga o mo e mai au na whai mai. O sole o sau i kua fia ia sau pa u ale fale. O whioti o mai le whanga ua iok. Kama ma kengi. Amen. Ai wha mai lai o whai punga e whumai. Ua whai upu e luas whurua pasta. Ona tū lai ai lea o iopu. Ma saeilo na ofu. Ma tafilo na ulu. Ua whapa u foi oia ele maifo. How can you worship? O le whapau lea iopu. Sa worship e iopu le tua. Sa worship. O le ale wingalkala. O le whawhekai iopu le mea wakupu ia kia ia. He never failed. Amen. Ai, ongo e umian ka ko kala. Lele kai o mai mea tātou tano ai. Ai ongo le mata upu lea. E ngal paua ia mea sa tātou fiatal no ai. Awa o mena tutupu ia iopu. O lea o tātou malmalama na whatanga i lea tua. Amen. A lea o tātou malmalama ia iopu. O ili tu ai ngata. A o whea e sa wai. A o whai upu ea kono. E maka kia whai mai o saei o sele leu. O ngā whapa ule o lalo iopu whai mai. O sau le lalo wha. O te toi foi. E le se mea.
o le ale to ngā ona sa'i, ma le ko ngā whatuatua rei. Ka kia a. Malama nama le tua ia iopu, malama nama iopu le tua, le tua iopu o le Gentile. Amene. E sau I usa. Amene. O usa e iwhia, e kalango e toma. Kalango e toma. Ai ke no e wā e toma ma usa ia mitiana. Ai sau ka malo, ai sau mai usa, ai leise whatuatua Syria, ara I Israel. Amen. Whapea futatu sa walima sa mo. Pea futatu. E kaimi ka ko ki whapea iwa ngano tatu atu. Ai mawhai o whake ka mo le. E mawhai. Ai ele ke iyo. Because he believed, he trusted him, sa ia le whatuatua lupu le. Whapea futatu. Ko le ame whinga. Ave pe ia ilo whatuatua. Basta. Ora kala sa basta. Mele o le usa. Mai ku pero whatuatua le. Kami fu luluti o tinga. O ke ngofu ma fesili. Ngaka ngofu la ia makafu. Ngofu ia. Wa ua usise. Ngalo lo sa. Aso oma. Yang whape ngalo ko makofa. Sometimes people are conscious lo makofa. People are unconscious lo makofa. Onga le mea kupu. Para au koe vai e kemiri. It was a good thing to happen. Yeah, it was a good thing to happen. Isi umale mo whatuatua tangata. Amende. Isi umafo ia malo se whatuatua. Whiora tatu whatuatua. Ai, isi umale malo si anga. Ore ono sa'i whatuatua. E fua lunga o whawhitauri. E whapena o nga lutauina e tatu sawarina. A wāro putau tino lawa ia. Le ise matua. E mawhai ona ia se e se vai. Se e iopu. Tasi le asu. Ai au umai al whānau. I eleri. O se avenga mamafa I so se matua. Amen. O se avenga I le mawhai ona tatanu. E wa ile amatanga rawa tusi. Na whaai loa mai ele tu inga a inga. Tu inga tangata le ipu o tangata manuia. Ai whaai umata upu. Aru umara soetasi. Nei manuia. Report after report ko whāle ia a whia winga o mai. Ai o mai a mara tana whanau noa. A wakurea mea, whale ana mea. Amen. O manuia, ai whaai ua ia, ora me piko I pele, langangana ngonga e amot pele rea. Nea no ui iupu, ora whanau. Ai ora mana iala I wale pie, wale I pe ole ata ato, ole mita apumopua. O sau o satani e sau e luima ma tofo ina ma whaososo na whaotua o iopu e manatua e le o satani na sau a mai opu no mo le atua o le atua lava to o tasi na whai mai e manatu e ailo Amen. Tala noa le atua e lunga o le malio no na whina ngano e to ingata ngata le iopu ana le usa mia satani e sui ma tofo ai tula I lunga koe inga whai mai o usa mai le se mea o hele o muko e makuma I lo ni mea mea wa ele mindset le ama le motive le na I tāu pasta o le whatuatua praise God Amen. langa e mwhaiona whaawaiwai ina tātu sawaringa pe ātula I mai kunga ni whapea bankrupt tono o pisilisi ainga whaiinga easily throw the towel. Ai ele o lea la ele tūna yo. Mai yo. Nei. Wa whai wan ta upu whi mai e le ianga sala I tuina. E li whapena ana tawale ina I ele atua. Amen. Praise God. Le ti ua a mense fia le atua li ngō tui.
ia au le sau ia sa tani sau ia e le au ngā i sau kia puro sa kangi le sau ni ia Amen. ia le Amen. ia e mana ia i o le e le mawhai na tatu se vai o a tatu wa ai le malosi o lona whatutua ma le ko inga ngo sai le whatutua Amen. e au ngā tatu te whatutai Ia. Praise God, le pēno whai atu, e whai na tatu se ia ai whai na tatu le sona ma o Amen. ma whai ma o inga mai ai ona salva le inga me whawhitau Amen. e ui whawhitau le ui whai na tau ia e tatu tau awe ia le mau i opu Amen. whaamunuina. Praise God. Amen. Mai ele, so mea umarawe mai le tua. Everything from God. Ia o tātou i tamna. Hallelujah. Apasta ia tua tu ia rapsu vai. So noa whai ue. Pe nā tau whai ili tātou haso amar whamarosi. Ia ele, haptai sama. Whengatai ana whatusai opu se stangata soifu. Ta ilo ia te oi sa mo te msalo o lau whina ngalo fo ilia. Awa e mala malama le tua ia iu. E whi mala malama i le tua ma iu. Oa te rito nuina e iopu le tua ilo na ola. Amen. Ka konginga iopu le tua ilo na ola. Ai, e leo ilo iopu lau whai le tua ia zakangi. Awangi e manga kango ia. Kango i le ola iopu au e ona. Amen. Whapea ngā fo tātou. E o ka kou le sa wawali le o langa ua ese mea o te tupu ai. Amen. Ai maise mea o tātou wa ai e ne wai tau. E le fua tasi se malo se tasi. E o la vai malo la iti. O le mea la vai tasi. Ua whainga tāne la langa. Ai, a tātou tu mau ai. Tu mau ai po o awhainga tā. Ia tātou tu mau ai pia. Ma, lea wa umanga. Whai e le atua le pai au ka whakako. Tātou ia o whaolaina. Tātou ia o talia Iesu e vai e avea mali ma o tātou whao. Ua iei le pā. E whaasā ai o makango ki Apollo ia e tātou. Ai a tātou maua le manatu lasa ia iu. E whiua ki Apollo. O le kala fo le ale atua e whai ai. I ki Apollo pea sau ia te oe alaua e mautū i le tu malolo whinangaro. E pā fo i le tu le merina. Amen. Ono winga e le ai lava se si mea. O le whio ngā le tu olo i le upu. E monu. Le upu e fisoswani i hante oe. Le upu e te mau ai le file mu. Amen. Po le alo wano se me kisau keika e kamara whakau kuspa ia. A verse will give you peace. Amen. E mawhai se whai upo na e whai tau. E ke i e roa a pe se wha manatu. Reminding us. A kuspa ia. E mo i tātou e le sonai i tātou. Pe moi, pe le moi. Le kala le whai mai. Ua uma o ngā whaau o le ngā pa ia le tuspa ia. Amen. Lio lo. O se sosani atu lea. Pastor. E whaunga. Ia. Manatu sa moa o le tātou mata ukule le yaso. E mo le tuai le nganga o le whaftai lo mafuta mai le tātou proklame. Proklame Laoai O Le Tupu i asololo o manawa. Tātou proklame. Tātou te whatasi ai ia ma tātou whasoa fo i le whio ngā le atua. E au ngā mo i tātou. E au ngā mo oe. E au ngā mo i mātou. E au ngā mo i tātou uma. Amen. Le ala lea e tau na malongo atua i pea. Longo pui ali i li pa ia ma na malusi o tātou ati nui ma watu se wha malusi. E au ngā fo i mose o tau wha vai vai. Ui ka koe ese aso. E te maleifua mai lisi aso o ese fo i wha longo. E kango api ki apu kuspa ia. E ki kilo whai upu ngā kasi. Kilo oi. E ta tala ila wa ai. E ka kala i malota mafo wha. Ia ki ia le atua. Ia, sa mua whaftai. E tatu toi wheloa i fo i le vai aso fau.
tatou mata upu alua tilo ia I lau tusi pa ia fai taunga I fai upu ina ia tatou o whaatasi I le tatou mata upu tatou tau fai maana lama e fai ngofia I fo I ngā luenga le au fai ngā luenga nei le atu whaatai I atu o whaatai fo I tatou sponsors o lo sosoani fo I le finance fo I al tatou TV po le Global Kingdom TV o lo whaatai fo I le au fai ngā luenga o lo tau suina pea le ipu vai o leo lai le aso ma le aso le au fai ngā luenga le ainga o le whaatuatua ia whaatai fo I le sunga le whaatonu I le on sai mai ia o tau fai fo e whaeilo atu se whi au a fo I le nei aso ma la tātou sāwalinga ia whamanuia le tua Samoa o le a o ia se talo o mai tātou po kalame le tua o e mai le vavau se I o lawa I le nei tu la mātou te whaia mea uma le tua e le mo I mātou ai ia maua se vi inga o lau fia. O lau upu sa mātou whaongaina I le nei aso le tua se e whaamanuia I ai. Ina ia ai a ina I se tasi o tauna ngona le vai le loto ai mai se fo I le tino ai mai se le anganga le tua. Whaamarusia I mātou ina ia mātou tala noa atu e alu ina ia ai a ina I tātou le tua. Se whaamanuia lo nuu I le nei fiafi toenga o le aso. Whaamanuia le au whenga luenga le tua. Whaamanuia se tasi o whea lava o lo mou mai ele nei pol kalame. Whaamanuia I a te ina tō. Whaamangalo so mātou whani tonu. O le ase upu wala wale le tua. Ia mātou wala au lau fio ngā mpa ia. Whaamangalo I mātou le mana o le toto Iesu Kiriso. Fai ngā marurunga fo I le nei fiafi le tua ia, se ia le fungia. Mau fo I se whailo inga le vai aso fau ia, e vi ia pēra o fio o le mato te talo lea Iesu, e ala tu ia Iesu le te talo. Amene, ma amen. Ia, so fo ia sa moa, ma I manuia. Ia, ma i manuia, whaftai. Yes.